Astaghfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Binatul qabul wa tamami kulli salam ma'mul ila hadrati sayyidina wa habibina wa syafi'ina rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam thumma ila ruhi jami'il baitil kiram was sahabah wal qarabah wa tabi'in tabi'ina ila yaumiddin khususan ila ruhi sayyidina Hasan al-Basri wa sayyidina Junaid al-Baghdadi wa sayyidina Syekh Abdul Qadir al-Jilani wa sayyidina Syekh Muhammad bin Abdul Karim Asaman al-Madani wa khalifati Maulana Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah al-Banjari wa syekhina ومربي أرواحنا ومرشدنا الشيخ محمد زين بن عبد الغني البنجري وأصولهم وفروعهم ثم الأرواح جميع مشايخنا ومعلمنا وآبائنا ومنتنا وقربتنا وجيراننا وزون حقوق علينا جميعا ثم الأرواح جميع إخواننا والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا إلى روح المؤلف وليسنا دين إلهنا الله الكريم توشنا وتوشم برحمة المغفرة وعلى كل نية صالح إلى حضرة النبي الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين دل بوجود آثاره أي مقوناته ومصنوعاته المتقنة المحكمة على وجود أسمائه إذ لا يصدر ذلك إلا من قادر مريد عالم وبوجود أسمائه على ثبوت أوصافه من القدرة والإرادة والعلم وبثبوت أوصافه على وجود ذاته إذ محال أن يقوم الوصف بنفسه وهذا حال السالكين فإن أول ما يظهر لهم الآثار وهي الأفعال فيستدلون بها على الأسماء وبالأسماء على الصفات وبالصفات على وجود الذات وهم الذين يقولون ما رأينا شيئا إلا رأينا الله بعده وأما المجذوبون فبالعكس كما أشار إلى ذلك بقوله فأرباب الجذب يكشف لهم أولا عن كمال ذاته أي عن ذاته الكاملة فيدركونه عيانا إدراك ذوق ثم يردهم إلى شهود صفاته بأن يشاهدوا ارتباطها بذات ثم يرجعهم إلى التعلق بأسمائه بأن يشاهدوا تعلقها بالأثر ثم يردهم إلى شهود آثاره أي صدورها عن الأسماء Dalla biwujudi asarihi menunjukkan dengan adanya asar-asarnya, bekas-bekasnya. Nah, yang dimaksud dengan asar di sini, bekas di sini, mukawwanatihi segala ciptaannya, wa masnu'atihi sama aja itulah segala ciptaannya, segala makhluknya. Al-mutqanati yang sempurna, al-muhkamati sama aja sabujurannya atau al-mutqanah ya al-muhkamah sempurna tersusun rapi ala wujudi asma'ihi atas adanya asma nama-namanya
idz la yasduru dzalika, karena tiada timbul, tiada datang itu semua illa min qadirin, kecuali dari yang maha kuasa, muridin yang berkehendak, alimin yang mengetahui. Wa biwujudi asma'ihi, dan dengan adanya asma, ala subuti awsafihi, itu menunjukkan atas tetap segala sifat-sifatnya, minal qudrati, daripada kuasa, wal iradati, berkehendak, wal ilmi, mengetahui. Wa bisubuti awsafihi, dan dengan tetapnya sifat-sifatnya, ala wujudi dzatihi, menunjukkan atas ada zatnya. Idh muhalun, karena mustahil, ayyaqumal wasfu binafsih, bahwa berdiri sifat dengan dirinya sendiri. Wa hadza halus salikin, dan ini adalah keadaan orang-orang salik. Fa inna awwala ma yazharu lahum, maka sesungguhnya yang pertama-tama nampak bagi mereka, al-atharu, yaitu bekas-bekas, wahyal af'alu, dan yang dimaksud itu adalah af'al. Jadi al-athar iya al-af'al, iya mukawwanat, iya masnu'at, nang di atas tadeta. Iya alam semesta nang ada ini, bumi, langit, dan apa yang ada di dalam keduanya, apa yang ada di antara keduanya. Ini adalah ngarannya bisa disebut asar, bisa juga disebut mukawwanat, bisa juga disebut masnu'at, bisa juga disebut af'al. Jadi seluruh af'al, seluruh makhluk, seluruh alam semesta ini adalah dalla biwujudi asarihi ala wujudi asma'ihi. Nah, alam semesta ini, makhluk ciptaan Allah ini, bumi, langit, dan isinya ini sebenarnya adalah menunjukkan kepada asma Allah Ta'ala. Nah, itu dahulu, itu nomor satu, itu yang pertama dahulu. Bahwa adanya makhluk, adanya alam semesta itu sebenarnya menjadi dalil, menjadi petunjuk kepada adanya asma Allah Ta'ala. Dan asma Allah Ta'ala itu saling banyakan, macam-macam kaitan. Coba sebagai contoh aja, ketika kita melihat ini makhluk, berarti makhluk itu timbul dari zat yang bernama Al-Khaliq. Kayak itu. Jadi dibalik daripada segala yang ada itu sabujurannya, dibaliknya itu ada nama-nama Allah kayak itu, atau ini adalah kenyataan daripada nama-nama Allah. Jadi kalau melihat sebagai makhluk tadi berarti apa? Ini adalah kenyataan daripada Al-Khaliq. Kemudian kalau misalnya ada orang dapat rezeki, orang lagi makan, orang lagi minum, orang lagi dapat duit dan lain-lain, itulah termasuk sebenarnya dapat ilmu. Itu dari kenyataan daripada dibalik itu ada nama Ar-Raziq. Kayak itulah seluruhnya. Bahkan ketika kita melihat nang hidup itu berarti ada Al-Muhyi, ketika kita melihat nang mati berarti ada Al-Mumit, dan seterusnya. Kayak itu aja dulu. Jadi kesimpulannya tadi itulah supaya ya pelajaran gasan kita aja dulu nih, gasan kita orang awam dulu nih. Bilanya kita melihat apapun di alam semesta tadi ingatakan bahwa dibalik daripada nang kita lihat, nang kita pandang, nang kita saksikan, nang kita rasakan, itu sebenarnya ada asma Allah. Ini berasal daripada asma Allah. Itu dahulu tuh. Jadi kayak itulah kisah atau kenapa maka Allah Ta'ala itu banyak beisian asma, beisian nama-nama. Bukan hanya nang 99 di dalam Asmaul Husna, tetapi nama Allah itu saling banyak, kan lebih daripada itu. Ada nang kita ketahui, ada nang kada kita ketahui. Nah, seluruh asma-asma itu menuntut kepada asar.
Nah, jadi ada ini asar. Jadi kadang-kadang satu asar aja, satu benda aja itu adalah kenyataan daripada beberapa asma Allah. Nah, dipandang dari sini ini kenyataan daripada Al-Muhyi, di sini kenyataan daripada Al-Khaliq, di sini kenyataan daripada Ar-Razik, nah, di sini kenyataan daripada Al-Mubdi, di sini kenyataan daripada Al-Mu'id, dan seterusnya dan seterusnya. Nah, kayak itu. Walhasil tadi af'al, kayak itu aja kita publikakan tuh. Af'al itu adalah kenyataan daripada asma. Jadi kalau kita memberi permisalan benar aja, cuma Maha Suci Allah lah daripada sama, daripada ada persamaan, cuma untuk istilahnya itu memudahkan paham, kayak itu. Allah Ta'ala itu ada beisian asma, sebagaimana Allah ada beisian zat, Allah Ta'ala ada beisian sifat, Allah Ta'ala ada beisian asma. Nah, asma'nya itu berlain-lain, asma'nya itu berbeda-beda. Lalu jaka model kayak presiden itu banyak beisian mantrinya itu berbeda-beda. Ada menteri kesehatan, ada menteri perikanan, ada menteri pertambangan, macam-macam. Nah, itu perbandingannya. Cuma bahkan kalau nama-nama Allah jauh lebih banyak lagi. Karena kalau kementerian paling 20-30. Nah, kalau nama-nama Allah saling banyak kan. Nah, ini setiap kementerian itu kan mungkin ranai menganggur. Nah, jadi betakun nyalon presiden, wahai presiden, napa amna ulun gawi. Nah, kayak itu kisahnya. Nah, perbandingannya dulu supaya kita memahami itu. Dan mesti menuntut itu. Jadi napa kepala daripada seluruh asma itu Allah. Nah, jadi asma ini jadi ada istilah tuh hadratul asma, itu meminta kepada Allah supaya ada kenyataan daripada masing-masing asma ini. Nah, itulah kisah kenapa maka Allah menciptakan alam semesta. Nah, jadi alam semesta ini kenyataan tadi daripada nama-nama Allah itu, karenanya menuntut masa Razik. Allah bangaran Razik itu kadim salawasan sudah. Kadada azali ngarannya tuh sudah bangaran Razik. Masa ini bisian bangaran Razik kadada nang diberinya rezeki. Ini bisian ngaran Khalik, masa kadada nang diciptakan. Nah, kayak itu. Jadi seakan-akan tadi menuntut ini para menteri ini datang ke hadrat presiden atau perdana menteri, kepala daripada seluruh menteri. Nah, jadi ujar si presiden, tenang. Sudah aku siapkan, aku sudah ada beisian rencana. Nah, kayak itu kisahnya entah. Maka apa? Faqabada qabdatan min nurih wa qala kuni bi qudratinal habib Muhammad. Maka diciptakanlah alam semesta daripada nur kekasihnya. Lalu masing-masinglah bertugas dengan tugasnya masing-masing. Nah, lalu nampaklah kenyataannya ia alam semesta nang demikian teratur ini tadi, nang mutqanah muhkamah. Nah, kayak itu dulu itu supaya ini secara ilmiah aja nilai kita supaya kau memahami. Jadi napa amaliyahnya tadi secara prakteknya di dalam kita melihat sesuatu tadi rajin-rajin kita membulikakan ini sekadar kenyataan daripada asma'nya Allah. Dan cuma nang mana? Nah, di sini kan panjang ilmunya nih karena kita harus mempelajari nama-nama Allah. Nah, sebagai contoh bahari atau ketika tak kumpulan kayak itu, nah kita di apa ngarannya di majelis taklim lah kayak itu tuh lawan guru bahari itu. Nah, pajar guru diantaranya nah kayaknya najis dan ini mazhar daripada ismuhul jami'. Kayak itu tuh guru mengisahkan tah. Artinya tahu kita di antara nama Allah itu adalah jami', ngarannya apa arti jami'? Yang mengumpulkan. Jadi buktinya kita tak kumpul tadi itu tak kumpulan dudukan gitu. Jadi langsung tak boleh kita bahwa ismuhul jami' itunya kayaknya ada dikumpulakannya di sini dikumpulakannya di sini dikumpulakannya. Nah, tetapi ketika tak pisah, jadi nang asalnya tak pisah lalu bakumpul itu mazhar daripada ismuhul jami'. Tetapi ketika nang tak kumpul bapisah, itu sebenarnya mazhar dari ismuhul al-mani'. Pulang kayak itu. Jadi ketika ini nang memisah, ini juga nang mengumpul. Sama aja tadi ketika orang hidup, bayi di dalam kandungan itu kenyataan daripada ismuhul muhyi. Tetapi ketika orang meninggal itu kenyataan daripada ismuhul mumit kayak itu.
atau ketika asalnya kadada lalu diadakan itu ngarannya al-mubdi, tetapi karena lalu sesudah mati karena diadakan kembali nang sudah hancur jadi tulang belulang, itu kenyataan daripada ismul mu'id. Cuma jadi kita harus paham bujur-bujur itu satu nama-nama Allah itu dipelajari antar utama asmaul husna, dipelajari supaya nyaman karena kita membolikakan kadada satu peristiwa, kadada satu kejadian, kadada satu benda kecuali itu adalah kenyataan daripada sebahagian asma Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu kalau secara ilmiah, walaupun sebenarnya yang sedang dibicarakan ini adalah kisah perjalanan orang salik. Adapun orang salik kena lain pulang kisahnya. Cuma kita kadakawa membicarakan karena itu lebih banyak kepada zauq, kepada rasa. Jadi ini cuma di antaranya tadi orang salik ini pengalaman batin orang salik itu sesudah inya di af'al itu karena dipindah oleh Allah kepada asma di antaranya kayak itu. Sakalinya af'al nang disaksiakannya barataan tadi secara umum ini adalah perbuatan Allah, ini adalah perbuatan Allah, ini adalah perbuatan Allah, kayak itu aja asalnya atau waktu di af'al. Tetapi ketika sudah dirinciakan Allah, sekalinya kada Allah Ta'ala aja, tetapi karena pindah kepada asma tadi, ini adalah kenyataan daripada asar isimnya nang ini, namanya nang ini, namanya nang ini. Nah, jadi makanya ada istilah imbahnya sudah tauhidul af'al atau ada tauhidul asma di situ kayaknya kisahnya atau perjalanan orang nang salik ini. Cuma ini harus dibimbing oleh gurunya supaya ini jangan salah. Dalla biwujudi asarihi, menunjukkan Allah Ta'ala biwujudi asarihi dengan adanya perbuatan-perbuatannya. Jadi asar di situ ya af'al tadi itulah ya alam semesta ini. Barataan ini Allah menunjukkan ay muqawwanatihi wa masnu'atihi al-mutqanah al-muhkamah, yang sempurna, yang tersusun rapi, ala wujudi asma'ihi, atas ada asma'nya Allah. Jadi makanya lain-lain tadi adalah lain-lain. Karena namanya Allah pun lain-lain juga, nama Allah saling banyakan, jadi makanya macam-macam jenis, macam-macam bentuk, macam-macam keadaan di alam semesta ini. Kenapa? Karena Allah tuh berisian macam-macam asma, kada sabuting aja. Idla yasduru dzalika, karena tiada timbul asar itulah makhluk ini illa min qadirin. Lalu ini sebagai contoh nih daripada asma'nya Allah. Mesti ini qadir, mesti ini murid, mesti ini alim. Artinya mesti nang ada akannya kuasa, dan mesti ini berkehendak. Amunnya kada hendak masa terjadi. Mesti ini bersifat alim. Amunnya jahil kadanya bagus kayak ini, Bang. Itu contoh daripada asma tadi itu, qadir, murid, alim. Padahal kada tiga ini aja berataan asma tadi itu, sabarataan. Salik nih kisah benar aja nih sakadar kisah. Orang nang suluk kayak itu telah dibimbing oleh Syekh Murabi mursyidnya. Itu apabila ini berpindah daripada af'al masuk kepada tauhidul asma, itu pamulaan kayak itu aja itulah pamulaan benar nang dinampakakan Allah, tajalli Allah Ta'ala kepada si salik tadi itu dengan namanya nang pamulaan itu adalah al-mawjud. Maka itu kisahnya nih, kisah benar aja nih, jadi ini kisah orang nang suluk. Jadi Allah Ta'ala itu jadi ada urutannya kayak itu, kadang nang asal kayak kita tadi kan sakadar benar aja secara makanya tadi ujar ulun sakadar secara ilmiah kayak itu, bahwa kalau kita melihat orang hidup berarti ada nang menghidupkan, orang dapat rezeki berarti ada nang memberi rezeki ya Allah. Ketika orang berkumpul ada nang mengumpulkan dan seterusnya. Tetapi karena di dalam prakteknya, di dalam kenyataan, ini nang kata kawa kita atau cuman ini sakadar kisah benar aja, dan kita kadar kaum mengetahui kecuali pertama mengalami sendiri atau nang kedua
bahwa orang nang mengalami berkisah lawan kita kayak itu hanya kita akan tahu. Cuma tadi kisah pemulaan tadi tuh Allah tajalli Allah Ta'ala kepada si salik itu ketika di Hadratul Asma ini atau di Tauhidul Asma itu pemulaan, malah namanya itu kada termasuk di dalam Asmaul Husna, tetapi nama yang paling utama yaitu Al-Mawjud. Kenapa maka kayak itu karena amannya kita belajar sifat wujud. Napa di situ maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia ingat kepada Allah pada tiap-tiap yang mawjud juga adanya. Karena wujudnya makhluk itu yang paling nampak itu adalah wujudnya Khalik. Nomor satu yang paling nampak asal bila dibuka akan, bahkan tanpa dibuka akan hijab, hanya dengan akal pikiran aja. Ketika kita melihat nang ada ini, itu yang paling nampak bahwa mesti ada di balik ini Tuhan. Kita melihat banyu secangkir, nah panang nampak tuh mesti ada nang maulah banyu ini kayak itu dulu tuh. Jadi wujud itu paling pamulaan timbul kayak itu. Karena hanya nama-nama nang lain itu ada urutannya nang tertentu kayak itu. Sesudah itu ada nama Al-Wahid, sesudah itu kayak nang ketiga Allah, kemudian hanya Ar-Rahman, hanya Ar-Rabb. Nah itu ada susunannya itu tuh. Sampai dan seterusnya karena kada sama juga, ada nang banyak dibuka akan Allah, ada nang sedikit kayak itu. Tetapi bahkan lain-lain caranya saikung kisahnya kayak itu. Cuma kesimpulannya tadi itulah di af'al dahulu dibuka akan Allah, yaitu Allah tajalli af'al kepada si hamba. Lalu sesudah itu hanya dipindah ke asma, kisahnya iya kayak itu tadi. Karena ternyata secara ilmiah pun dibalik daripada asar itu adalah asma. Asar ini adalah kenyataan daripada asma Allah nang macam-macam. Jadi supaya kita melihat asar itu ingat lawan Allah kayak itu. Jadi adapun Allah itu ismul jami'. Ismul jami' itu artinya mengumpulkan berataan asma itu kembalinya kepada Allah. Kalau Ar-Rahman siapa? Allah. Al-Khaliq siapa? Allah. Al-Jami' siapa? Allah. Ar-Razik siapa? Allah. Dan seterusnya. Al-Qabid, Al-Basit itu berataan Allah. Al-Qahar, nah ini tuh salah satunya tuh Al-Qahar. Ketika kita diserang wabah penyakit corona misalnya, kenapa nang nampak tak Al-Qahar dikarasi macam-macam cara kita tuh, amnya Allah kada hendak mengangkat lagi, kada hilang lagi. Allah nang maha mengarasi. Supaya kita banyak-banyak kembali kepada Allah. Namun inya kayaknya nang hendak mengangkat, inya nang Ar-Rafi, inya kayaknya nang kawa mengangkat, inya nang kawa menghilangakan. Dalla biwujudi asarihi ay muqawwanatihi wa masnu'atihi al-mutqanatil muhkamati ala wujudi asma'ihi idh la yasduru dzalika illa min qadirin muridin alimin wa biwujudi asma'ihi ala subuti awsafih. Nah, ketika kita sudah memahami tadi bahwa Allah itu berisian asma, atau ternyata di balik af'al ini ada asma, dan di balik asma itu ada sifat kayak itu pulang tah. Di balik asma ada sifat. Karena kada mungkin tadi bangaran qadir kecuali ada berisian sifat qudrat. Kada mungkin bangaran murid kecuali berisian sifat iradat, dan seterusnya. Jadi kita yakin bahwa Allah itu ada berisian sifat. Ini kayaknya naik pulang sebetulnya kalau kisah salik tadi tuh, naik daripada tajalli asma Allah Ta'ala kepada tajalli sifat. Tetapi ini kada berataan orang, ada nang sampai di af'al aja, ada nang sebahagian salik sampai di asmanya pulang, ada nang sedikit, ada nang banyak. Tetapi kayaknya ada nang rajakinya tak banyak tadi, tuntung sempurna asma, nang terakhir aja Al-Qayyum gitu. Allah Ta'ala bilanya sudah Al-Qayyum tuh habis, bilanya sudah Al-Qayyum tuh dipindah Allah tuh ke tajalli sifat. Sifat pun kayaknya berurutan juga pulang dah.
minal qudrati wal iradati wal ilmi itu sekadar menyambung nang tadahulu qadirun muridun alimun itu. Jadi setiap qadirun mesti ada qudrat, muridun ada iradat, alimun ada ilmu, kayak itulah nang lain-lain. Dan ketika hayyun berarti berisian sifat hayat. Jadi ini kita berkeyakinan kayak itu tuh bahwa Allah pertama tadi, jadi dari af'al kayak itu itulah dari alam semesta, dari makhluk ini. Dan pertama kita tahu di balik ini ada Allah nang berisian asma. Dan ini adalah kenyataan daripada asma Allah Ta'ala tadi. Jadi masing-masing daripada asma itu ada pengarangnya, ada asarnya, ada kenyataannya. Ternyata di balik daripada asma tadi pulang ada sifat. Jadi inya berisian nama-nama itu karena inya ada berisian sifat-sifat itu. Ada sifat ihya, angarnya ihya itu menghidupkan. Makanya bangaran al-muhyi. Makanya dihidupkannya nang mati. Wa bisubuti awsafihi. Nah, lalu diringkas saja, padahal ini amun kisah salik ini saling panjangan nih, bilang seumur hidup nih nang kayak ini nih dilalui nih. Dan dengan tetapnya sifat-sifat itu ala wujudi dzatih, maka nang terakhir itu sampai kepada bahwa Allah itu pasti ada berisian zat. Walaupun zatnya tetap laisa kamitslihi syai'un, tetapi kita yakin Allah itu bukan asma, bukan sifat aja. Kadang mungkin asma lawan sifat, amun kada ada berisian zat. Idz muhalun ay yaqumal wasfu binafsih, karena kadang mungkin sifat itu berdiri sendiri. Kayak apa sifat berdiri sendiri? Amunnya kada ada zat, nah tempat inya berdiri. Jadi bilanya sampai di situ artinya kita yakin tuh dengan Allah tadi. Jadi kesimpulannya Allah itu ada zat nang berisian sifat, nang berisian asma, nang berisian af'al atau asar. Itulah pengenalan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah kalau sifat itu terutama karena iya sifat nang 7. Itu tuh nang kisah dirasakan oleh si Salik itu tadi tuh hayat, kemudian ilmu, iradat, kudrat, sama basar, kalam. Nah itu. Wahada halus salikin. Nah ini tadi, jadi kita tadi berpandir secara ilmiah benar aja nih untuk memahami kayak itu itulah, dan untuk meyakini sampai di situ aja kemampuan kita. Adapun untuk merasakan, nah itu kadakawa kecuali dengan salik harus dijalani makalahan dan harus dibimbing oleh guru nang murabi mursyid bujur-bujur. Orang nang guru murabi mursyid itu sudah pertamanya sudah menjalani juga, dibimbing oleh gurunya juga. Kemudian nang kedua inya sudah dapat izin. Jadi kada barataan orang yang sudah menjalani itu dan sudah tuntung itu dapat izin. Jadi perbandingannya model kayak orang sekolah itu tamat, kada barataan nang tamat sekolah itu diminta untuk mengajar oleh gurunya. Sebahagian aja. Atau kalau perbandingan nang bahari lagi itu kada barataan nabi-nabi itu diutus jadi rasul. Cuma mereka sudah dapat wahyu barataan kayak itu tak. Jadi di antara orang-orang salik ada nang tuntung, ada nang kada tuntung. Amannya kada tuntung nyata sudah kada boleh jadi murabbi mursyid. Nang tuntung pun kada barataan juga, ada syarat-syarat tertentu, ada kemampuan, ada semangat dan sebagainya. Makanya tadi biasanya dapat izin dari hadrat Rasulullah. Adapun kita, kita tadi pertama kita tahu secara ilmiah, lalu kita amalkan semampu-mampu kita aja tadi supaya banyak-banyak ingat laun Allah. Kemudian nang seterusnya hendaklah kita mahabbah kepada mereka, kepada para wali-wali, para arifin tadi, walau kita kada masuk daripada golongan mereka, tetapi insya Allah dengan mahabbah itu kita akan dikumpulkan dengan mereka. Nang berbahaya itu adalah mengaku-ngaku padahal kada. Nah ini nang berbahaya, jangan sampai karena mengaku-ngaku apalagi mengira dirinya murabbi mursyid padahal kada. Suluknya aja kada biasa, dibimbing kada, tuntung kada. Seandainya tadi orang ini dibimbing, tuntung pulang dapat izin pulang hanyar jadi murabbi mursyid. Bahaya benar murabbi mursyid nang palsu ini menipu masyarakat, mencelakakan.
Ada tuh lah kitabnya tuh ada sabujurnya, artinya hendak tahu kisah tuh kayak apa kisah keadaan orang di afal tuh ada aja orang-orang nang wali-wali Allah tuh menyusun, cuma kitab nang kayak itu kada dibacakan di tengah umum karena tadi kada barataan orang boleh napa bisa kayak memahami bahkan bisa salah paham ya tadi bahkan menjadi berbahaya kecuali oleh orang-orang nang ahlinya ini hendak tahu benar aja tuh bisa membaca kitab-kitab itu sekadar paham kisah tetapi bukan berarti kita sudah menjalani. Wahada halus salikin, kayak inilah tadi kisah salik. Jadi kesimpulannya itulah diantara salikin yang paling kada menurut pengarang kitab kita ini kayak itulah nang dijalani oleh sidin daripada guru sidin daripada guru sidin juga. Sidin ini Syekh Ibnu Athaillah ini belajar daripada Abil Abbas Al-Mursi. Abil Abbas Al-Mursi itu mengambil daripada guru sidin siapa Abul Hasan Asyazili. Abul Hasan As-Sazili itu mengambil daripada guru sidin Ibnu Mashish ngarannya nih lah. Nah ini bersambung aja tuh sampai kepada Imam Junaid Al-Baghdadi, sampai kepada Imam Hasanul Basri, sampai kepada Sayyidina Ali, sampai kepada Rasulullah. Kayak itulah nang dialami tadi. Jadi ditajalli Allah Ta'ala pertama dengan af'alnya, dari af'al dipindah ke apa tadi ke asma, dari asma dipindah ke sifat, daripada sifat dipindah ke dibukakan makrifat zat. Kayak itu cuma panjang kisahnya satu-satu di af'al aja tuh ada susunannya. Kemudian ada tanda bahwa ini bujur, ada tanda ini salah kayak gitu tuh lah. Ada tata caranya nang bujur tadi tuh. Kada kawa bakisah itu antara dua aja tadi nang kawa bakisah pertama orang nang sudah menjalani itu pun biasanya kada diumum bakisahnya kepada murid-muridnya aja nang sedang dibimbing supaya tahu ini nang jagar dialami, atau tadi di kitab-kitab nang biasa kada dibacakan kepada umum. Hadzal kitab tuhramu qiraatuhu illa li ahlih, jaka itu ujar guru bahari itu di waktu sidin mengaji di Bangil ada tulisan habang, jadi Bapak guru Bangil di judul kitabnya tuh di sampulnya tuh hadzal kitab tuhramu qiraatuhu illa li ahlih, ini kitab haram dibaca kecuali bagi ahlinya. Karena tadi kayaknya dikira sudah membaca itu seandainya paham dikira sudah dapat, padahal itu cuma sekadar tahu kisah. Bahkan ada yang salah paham lalu sesat jadinya. Lalu 4 jua mengajarkan ilmu ma'rifat pada seorang sekadar membaca-baca lalu memaham-maham seorang dikira nang kayak itu nangaran ma'rifat padahal kada. Lalu maka masyarakat ini saling ketujuan mencari-cari kemana ada mendengar tulakan jauh-jauh padahal nang didatangi sesat. Fa inna awwala ma yadhharu lahum, maka awal-awal yang nampak bagi mereka, bagi si salik tadi ini pamulaan benar, al-asaru yaitu af'al, wahyal af'al. Ya kalau jelas setelah jadi dibuka akan Allah Ta'ala af'al, hilang af'al hamba diganti dengan af'al Allah. Kayak itu tuh ada ciri-ciri nang bujur tuh orang nang ngaran fana di af'al tuh ada tanda-tandanya, ada pelajarannya, cuma ya kada sepantasnya lah kalau kita kisahkan di sini. Cuma kada barataan orang sampai ke af'al ini kada barataan orang. Cuma ada istilahnya dulu muraqabah dahulu, hanyar tajalli, hanyar musyahadah. Nah kayak itu tuh lah. Jadi muraqabah itu dahulu tuh nang dibimbing gurunya, kayaknya imbahnya muraqabah tuh ada tingkatan ngarannya tajalli. Imbahnya sudah tajalli hanyar ada musyahadah, kada mungkin ada musyahadah kecuali ada tajalli. Nah kayak apa nang ngaran muraqabah, nang kayak apa nang ngaran tajalli, nang kayak apa nang ngaran musyahadah. Musyahadah pertama-tama itu adalah ketika Allah membukakan af'al. Kayak itu kisahnya tahan. Lalu ketika sudah tuntung di af'al tadi berpindah ke asma, pemulaan asma dibukakan Allah al-maujud. Nah ya kisah nang tadi terakhir karena dibukakan yaitu al-qayyum, hanyar dipindah Allah ke sifat.
fa inna awwala ma yazuru lahum al-atharu wa hiya al-af'alu fayastadilluna biha al-asma. Lalu dari af'al maka mengambil dalil bahwa di balik af'al ini ada asma. Lalu masuklah ke dalam asma dengan bimbingan gurunya. Itu napa aja tuh nang dilihat, napa aja nang dirasakan di kamar khalwatnya dikisahkan, lawan guru aja kada boleh lawan nang lain berkisah. Karena gurunya nang membimbing, gurunya nang menjelaskan. Wabil asma ala sifat. Daripada asma kena pindah ke sifat. Jadi ini ringkas benar lah, padahal perinciannya di jaka mode kayak di apa aja bisa bertahun-tahun kayak itu. Tetapi ada juga nang cuma sekian waktu aja, kada sama masing-masing. Di asma kayak itu juga pulang tah. Wabil asma'i ala sifat, kemudian ringkasnya wabis sifat, daripada sifat itu dari kata-kata sifat itu aja tuh sudah jamak atau banyak benarnya kadang nang sabuting pang. Lalu pindah kepada ala wujudiz zat. Wa humul ladzina yaqulun, mereka itulah orang yang berkata ma ra'aina syai'an, tiada kami melihat sesuatu illa ra'ainallah ba'dah, kecuali kami melihat Allah ba'dah sesudahnya. Itu awal-awal, cuma kena ada nang pertengahan ma ra'aitu syai'an illa ra'aitullah indah. Hanya ada nang puncak kena sebelum berpindah ta ma ra'aitu syai'an illa ra'aitullah qablah. Habis. Nah itu keringkasan apa-apa yang dialami oleh orang salik. Kemudian berpindah. Wa ammal majzubun fabil aqs. Orang-orang yang sampai kepada Allah itu ada dua, ada salik, ada majzub. Adapun para majzub, wa ammal majzubun fabil aqsi, maka itu malah kebalikan daripada salik. Jadi supaya tahu ini majzub, ini salik, itu membedakan. Apa perbedaannya? Salik itu kebalikan daripada majzub, majzub itu kebalikan daripada salik. Jadi kayak apa kisahnya? Nah kalau salik itu dimulai dengan tajalli af'al dahulu, berpindah karena bila sudah sampai waktunya ke asma, berpindah ke sifat, hanyar berpindah ke zat. Adapun majzub itu dibuka akan Allah, langsung ditarik ke hadrat Allah, lalu dibuka akan Allah zat berdahulu. Hanyar kena diturunkan Allah ke sifat, hanyar dari sifat diturunkan ke afal, dari sifat diturunkan ke asma, hanyar dari asma diturunkan ke afal. Nah itu arti berbalik kita. Jadi langsung ditarik itu jaka kita langsung ke atas, hanyar digugurakan ke bawah, hanyar diturunkan. Jadi kada lewat tangga, lewat lift, langsung ke tingkat atas kena hanyar disuruh turun jalan tangga. Adapun si salik itu naik mulai tangga, mulai tingkat 1 naik ke tingkat 2, tingkat 3. Jadinya mengalami bujur-bujur, tahu kisah. Ada ini kada tahu kisah, tahu sudah ada di tingkat atas. Lalu menyusul di tingkat atas kena hanyar disuruh turun bagamat. Wa amal majzubun fabil aksi kama asyara ila dzalika biqaulihi, sebagaimana diisyaratkan kepada itu dengan perkataannya fa arbabul jazbi, maka orang-orang nang jazab, arbabul jazbi itu ia majzub, yukshafu lahum, dibukakan Allah bagi mereka awalan an kamali zatih, daripada kesempurnaan zatnya, ay an zatihil kamilah, yaitu daripada zatnya nang sempurna. Fayudrikunahu, maka mereka mengenallah dengan zat Allah tadi iyanan, secara pandangan mata hati. Idraka zauqin ngarannya dengan pengetahuan zauq. Nah ini kata kau dikisahkan lagi, nah ini rasa. Cuma mereka kenal lawan zat Allah. Summa yarudduhum ila syuhudi sifatih, kemudian daripada zat dibulikakan Allah, diturunkan kepada sifat. Jadi baturan dah. Ai suduruha anil asma. Salah sifatih bi ayyushahidu irtibataha bizzat, sebagaimana seperti bahwa menyaksikan mereka hubungan antara
Sifat itu lawan zat. Summa yarji'uhum ila ta'alluq bi asma'ihi, kemudian dikembalikan kepada ta'alluq dengan asma. Artinya kesimpulannya tadi dari zat turun ke sifat, dari sifat turun ke asma. Bi ayyu syahidu ta'alluqah bil asar, yaitu menyaksikan ta'alluqnya asma itu dengan asar, dengan af'al. Summa yarudduhum, kemudian dikembalikan mereka itu kepada syuhudi asarih, menyaksikan af'al, maksudnya ay suduruha anil asma, bahwa af'al itu datang daripada asma. Fa awwalu ma dhahara lahum, nah ini kesimpulannya, maka yang awal-awal nampak bagi mereka itu haqiqatuz zat al-muqaddasah, nang maha suci. Nah, jadi disitulah zat tuh muqaddasah, kada berbentuk, kada bertempat, kada kayak apa-apa tadi tah. Summa ruddu minha ila musyahadati sifat, kemudian dikembalikan daripada zat nang muqaddasah itu kepada musyahadatu sifat. Summa raja'u ila ta'alluq bil asma, kemudian kembali kepada ta'alluq dengan asma. Summa unzilu ila syuhudi al-athar, kemudian diturunkan kepada menyaksikan asar af'al. Wa humul ladzina yaquluna ma ra'ayna syai'an illa ra'ayna Allah qablah. Mereka lah orang yang berkata, tiada kami melihat sesuatu kecuali kami melihat sebelumnya itu akan Allah. Wasalikuna ala aqti hadza, adapun orang-orang salik maka kebalikan daripada itu. Sudah jelas tadi telah kesimpulannya, salik itu kebalikan daripada majzub. Cuma kesimpulannya lah salik itu lebih sempurna daripada majzub. Orang sakulah mudah kayak sakulah berurutan bang sakulahnya, nah jadinya kawa bagisah, makanya nang kawa jadi murabi mursyid itu adalah orang nang dari salik, bukan daripada majzub. Majzub itu wali jaka bahasa kita, tetapi nya kada kawa jadi guru karenanya kada tahu kisah kayak apa hendak membimbing orang, seorang aja kada mengalami juga tahu-tahu sampai. Kama marra fani hadiyatu salikin wa hiya syuhuduz zat al muqaddasah, itu akhir daripada perjalanan akhir daripada salik, yaitu musyahadah memandang zat nang maha suci, wal kaswa an kamaliha, terbuka daripada kesempurnaannya itu adalah bidayatul majzubin, itu adalah permulaan daripada orang-orang nang majzub. Wa bidayatus salikin, permulaan daripada orang salik apa tadi af'al adalah wa hiya ta'alluq bil asar, ya asar tadi ya af'al, wa syuhudi istinadiha ilallah, dan memandang bersandarnya af'al itu kepada Allah. Nihayatul majzubin, itu adalah akhir daripada orang majzub. Lakin la bimaknan wahidin, akan tetapi tiada dengan makna yang satu. Artinya ketika misalnya aja seseorang majzub sedang berada di af'al, sementara si salik berada di af'al juga belain. Kenapa? Walau sama-sama di af'al, tetapi si majzubnya sudah menjalani zat, sifat dan asma, sementara si apa ngarannya si salik hanya langkah pertama, jadi kada tahu kisah di situ perbedaan. Jadi walau sama-sama di af'al tetapi ada perbedaan. Kayak itu perbedaannya karena si ini di akhir, nang ini di awal. Kayak itu juga seandainya mereka bertemu di zat misalnya aja, kisahnya tak berbeda karena itu awal bagi orang jazabnya kada tahu kisah cuma itu, tetapi bagi saliknya tahu bahwa ini adalah akhir dari perjalanan. Itu arti la bimanan wahidin ay laisa muttahidaini min kulli wajhin, artinya bukan bersatu dari segala sisi walaupun ada persamaannya. Fa inna nihayata salikin, maka sesungguhnya fa inna nihayata salikin, maka akhir daripada salik, wa in kana fiha jazbun, walaupun di dalam salik itu sebenarnya hakikatnya jazab juga lah, berataan hakikatnya hakikat jazab. Kenapa? Karena berataan Allah nang menjalanakan, tetapi memandang zahir tak bagi dua. Itu telah jadi walaupun itu hakikatnya jazab juga, tetapi memandang zahir itu adalah suluk. Artinya secara zahir si hamba nang berusaha, lakinnahu mashubun bitamakkun, itu perbedaannya. Bagi si salik itu ada tamakkun ngarannya. Tamakkun itu artinya apa? Kuat, tetap, karena ini paham bujur, menjalani secara rinci. Wa alima ahwalat tariq, dan inya mengetahui keadaan-keadaan di jalan. Wa ma'rifati aqabatin nufus, dan inya tahu
Nah pengarnya perjalanan nafsu, fa innahum lam yasilu ila dzalika, karena mereka tidak sampai ke situ illa ba'da mu'anatin wa ta'abin wa masyaqqatin, kecuali sesudah mu'anah sama aja wa ta'ab, artinya kepayahan wa masyaqqah, kesulitan. Bi khilafi bidayatil majzubin, berbeda dengan pamulaan orang jazab, fa innaha laisa ma'a tamakkun. Nah, jadi walau sama-sama di puncak tadi, cuma si majzub itu kada ada tamakun, kada kuat. Falidha yahsulu lahumul ghaibah, oleh karena itu hasil bagi mereka itu ghaibah. Mereka itu kadang apa ngarannya ghaibah itu kada sadar diri lah, model kayak orang kada ingat diri. Wa tasdur minhum af'alun la yadruna ma hiya, timbul daripada mereka perbuatan yang mereka sendiri kada mengetahui apa itu. Ya orang kada sadar tada. Ya biasalah kita tuh orang majzub, ya kita jangan diurusi kelakuannya aneh-aneh, kelakuannya malah lainnya, karena mereka kada sadar dengan yang diucapkan, kada sadar dengan yang dilakukan. Kayak itu kebanyakan, karena itu ngarnya itu kada tamakun tada. Beda lawan wali-wali nang suluk, mereka itu terkontrol segala-galanya, kada keluar daripada syariat. Wa yatrukunal faraidha, kadang-kadang orang-orang yang majzub itu bisa meninggalkan kefarduan, tetapi kada apa-apa karena ini hilang akal orangnya, kada ghaibah tadi tuh ngarannya orang karam. Wa yaf'aluna af'alan mungkaratan fi syar'i, dan bisa memperbuat perbuatan yang diingkari oleh syariat. Wala yu'aqabuna ala dzalika, dan mereka kada dihukum baik di dunia ataupun di akhirat. Li taghtiyati uqulihim, karena tertutup akal mereka, allati 'alaiha madarut taklif bil anwar, yang akal itu adalah berputarnya taklif, beban, bil anwar, dengan cahaya akal. Wa bidayatus salikin laisa ma'a syuhudun likamalizat, permulaan perjalanan salik di af'al tadi toh laisa ma'asyudun, maka tiada ada musyahadah li kamalizat walal asma wa sifat bi khilafi nihayatil majzubin, berbeda dengan akhir daripada majzub. Ini kisah sama-sama di af'al tadi toh, fa innahum lam yahsul lahum halatus sahwi maka tiada ada bagi mereka itu keadaan as-sahwi illa ba'da musyahadati dzalik, kecuali sesudah menyaksikan itu. Sahwi itu ia fana. Fasalikuna amiluna fi taraqqihim ala tariqil fana, maka orang-orang nang salik itu bekerja pada taraqqihim, pada naik mereka atas jalan fana. Wal muhmi, sama aja telah al mahwu. Wal majzubun maslukun bihim fi tadallihim tariqal baqa was sahwi, adapun orang-orang jazab itu dijalanakan dengan mereka fi tadallihim, pada tadalli itu turun, ada taraqqi tadi naik. Jadi kalau salik itu taraqi ngarannya, kalau majzub itu tadalli, dari atas ke bawah itu tadalli. Tariqal baqa was sahwi. Wa idza kana kadzalika farubbama iltaqaya fit tariq, ay as-salik fi taraqihi, boleh jadi bertemu di tengah jalan. Artinya ini kadang-kadang sama di asma, sama di sifat, sama di zat, sama di af'al, tetapi berbeda. Nang ini hanyar tulak, nang ini bulik, model kayak itu. Minal khalqi ilal haqq, wa hadha ay al majzub fi tadallihi, nang ini turun dari bulik. Minal haqqi ilal khalqi farubama ijtama'a fi tajallil asma aw sifat, boleh jadi bertamunya itu waktu tajalli asma atau sifat, bi an yakunu kullu minhum musyahidan li asma'ihi ta'ala masalan. Lakin al majzub idzan taqala min dzalika yantaqilu ilal asar wasalik ila sifat. Sama-sama di asma, nang ini bertamu di asma bukan berarti sama, karena nang ini taros ke bawah, ada nang ini naik ke atas. Wasalik afdal, nah ini penting tadi adalah salik itu lebih afdal daripada minal majzub lil intifa bihi bi khilafil majzub. Fa idza aradallahu takmila halihi ashahu, apabila Allah menghendaki menyempurnakan keadaannya orang nang majzub, wa kullun ataupun nang salik, wa kullun min ilmi salik wal majzub wahbiyun zauqiyun. Wa in kana mabda' ilmil awal istidlalian kama yu'khadhu min qawlihi biwujudi asari ila akhirih. Walaupun perbedaannya nang ilmu nang pertama salik itu istidlali, mengambil dalil.
Fal majzub madama fi jazbihi la yasluh lil masyikhah. Orang majzub kada boleh jadi syekh rabi mursyid li adami mururihi alal maqamat. Karena nya kada menjalani maqam-maqam ma'rifati bi qawailin nufus, dan nya kada tahu an penyakit-penyakit hati. Listighalihi bi hali an hali ghairi, karena inya sibuk dengan dirinya sendiri daripada orang lain. Wa kama anna salik idza lam yasil ila darajatil musyahadah wa tajalli la yasluh lil masyikhah li naqsihi. Salik pun apabila kada tuntung, jadi makanya tadi mesti tamat dahulu tuntung. Wa inna ma yasluhulah min jami'i man jama'a bainahuma. Nang paling cocok itu adalah orang nang mengalami keduanya. Jadi pernah suluk imba itu pernah jazab. Antaqaddama sulukuhu ala jazbihi aw bil aksi. Kada peduli tadahulu suluknya kah, tadahulu jazabnya kah, nang penting mengalami kedua-duanya. Waqad yamurul majzub alal maqamat bisur'atin. Bisa juga bang di apa ngarannya diliwatakan atas maqamat itu dengan cepat. Wa ya'rifu qawailan nufus kadzalik. Fa yasluh lil masyikhah ma'a jazbihi. Cuma jarang nang kayak ini. Lakin hadza fi ba'dil majazib. Hanya sebahagian orang majzub nang kawa kayak itu. Ka Sayyid Ahmad Al-Badawi. Jadi kisah Sayyid Ahmad Al-Badawi itu orang majzub tapi kawa jadi murabi mursyid. Karena di tengah majzubnya ditunjukkan Allah segala jalan, ditunjukkan Allah segala permasalahan-permasalahan dengan cepat. Cuma nang kayak ini kata kawa ditiru. Ini Sayyid Ahmad Al-Badawi ini luar biasa wali Allah nang ganal nang sa empat lah ya, kalau lah lawan Syekh Abdul Qadir Jailani, lawan Imam Rafi'i, lawan siapa lagi, lawan Ibrahim Dasuqi. La fi kulli majzubin. Nah, wallahu alam. La ya'lamu qadra anwaril qulub. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari pada hari ini menjadi ilmu yang bermanfaat. Mudah-mudahan kita ditolong Allah dengan taufik hidayahnya kau mengamalkan ilmu yang diberikannya dengan ikhlas, dengan istiqamah. Mudah-mudahan bala penyakit wabah segera diangkat oleh Allah dari negeri kita khususnya dan dari negeri kaum muslimin umumnya. Mudah-mudahan kita diselamatkan Allah daripadanya. Saudara-saudara kita yang lagi sakit mudah-mudahan disembuhkan oleh Allah. Yang meninggal dunia mudah-mudahan diampuni Allah segala dosa dan kesalahannya, diterima Allah segala amal ibadah dan kebaikannya, amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyatu ala kulli niyatin sallu ala hadratin nabi wa ali baitil kiram. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. آمين آمين رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال. نعوذ بالله من أحوال أهل النار. نسألك حبك وحب من يحبك حب كل عمل يقربنا إلى حبك. اللهم استر عيوب معلمنا عنا ولا تزد ببركات علومهم عنا. اللهم إنا نسألك الإخلاص في طلب العلم وفي نشره وفي جميع الطاعات. اللهم بحق الفاتحة وسر الفاتحة وكرمة الفاتحة فرج الملك الشفاء الغم يا من لا عباده يغفر ويرحم. اللهم ادفع وارفع اصرف عنه المسلمين البلاء والغلاء والوباء والقحط والجر والظلم والفتن والغش والمنكرات والشبه المختلفة والشديد والمحن ما ظهر منه ما بطن. وصل الخاتم عن بلدنا هذا خاصا ولم يسلم جئت معنا برحمتك ارحم الراحمين. ارحمنا يا الله يا ارحم الراحمين. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم ان شاء الله.